Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Bang Toing, cipok aku dong. Lah, yang bener Neng. Iya, cipok aku Bang. Udah lama aku nggak dicipok. Buset ya, rezeki emang kagak kemana dah. Lah, kok berubah jadi Mang Goden? Cipok aku Ing. Ing, Toing, bangun Ing. Buset, bocah tidur apa mati nih ya? Dibangunin kebluk banget. Ing, saldo dana nih Ing. Kelas ini gue depoin. Giliran dengan saldo dana aja lu, bangun. Buset dah, Mang Goden rese banget dah lu. Gue lagi enak-enak ngimpi nyipok cewek. Sorry Ing. Kagak di dunia nyata, kagak di dunia ngimpi lu Mang. Sama aja ngeselin ah. Lagian pagi-pagi, ngapain sih lu bangunin gua? Nah, kan kita mau nyari maling Ing. Nerusin episode kemarin. Iya ya. Lah cuma aja nih masih pagi-pagi Mang. Yang ada mah maling duit rakyat kalau pagi-pagi. Ya iyalah, siapa tahu Ing dia lagi rajin nyari perawan pagi-pagi. Mana ada maling perawan pagi-pagi. Kalau malam tuh baru maling apa aja ada. Ya juga sih. Terus ini gue bagaimana? Gue udah semangat banget bangun pagi-pagi nih Ing. Yah dialah. Ya udah, kita ke rumah PRT. Kita tanyain anaknya yang kemarin diperkosa maling. Perkosa Ing? Ada gigi tumor. Kalau diperkosa mah ada pelakunya Mang. Ini kan pelakunya belum ketahuan. Jadi untuk sementara namanya diperkosa dulu Mang. Ya juga ya. Ayo dah, daripada gua kagak ada gawean rumah, mendingan berburu maling perawan. Kali aja gua dapet perawan. Lagian mana ada perawan mau sama lu? Lu aja udah kagak berjaka. Buset dah, tua-tua begini, goyangan gua masih cihuy Ing. Kuat 10 ronde gua. Hoi, Bogi, tumben lu berduaan akur banget, udah kayak jemu sholah. Buset dah, lu manggil-manggil siapa lagi bogi-bogi aja Mang? Buset, manggil lu lah. Lah, Bogi apaan lay? Lah iya, Bogi, botak gigi. Sialan lu, pipi karet. Udah ya Mang, kita berangkat. Lu mau pada kemana ini berdua? Udah kayak sontol dan bongol. Udah ya Mang, ntar kalau Mang Toleng ikut, salah tangkap lagi kita kayak kemarin. Wah, iya ya. Sorry ini Jess, bukannya gua kagak cinta, gua kagak sayang ini. Tapi kalau ada lu, apes mulu, wah kakak. Dadah Tolai. Emang lu mau pada kemana itu? Mau nyari maling perawan Lai. Belum ketemu-temu dari kemarin. Ya udah ayo, gua ngikut. Kali aja gua kawin sama perawan. Lai, lu mah kagak cocok sama perawan. Lu cocoknya sama nenek-nenek no. Buset, songong banget lu Den. Tua-tua begini, gua masih sanggup ngeladenin 10 perawan sekaligus Den. Ya ilah Mang, udah jangan ngikut. Lagian gak ada yang mau perawan sama duda belangsa kayak lu. Buset dah, kalau ngomong bener banget toh Ing. Ya ilah, begitu banget lu Ing, sama mamang sendiri. Udah caranya gua ngikut. Udah yakin Ing, ajak Ing, kesian. Matanya udah mau nangis Ing. Buset, emang gua bocah kecil kagak diajak main pakai segala nangis. Ya udah ngikut. Oke, terima kasih ponakanku. Waktunya berburu perawan. Perawan, perawan. Perawan, perawan. Perawan, perawan. Assalamualaikum, PRT. PRT. Lah, kagak ada yang nyautin ya? Kemana ini RT Siman? Yang kenceng apa manggilnya Ing? Assalamualaikum, PRT. Awas, gua aja yang manggil. Bansos, bansos. Mana? Bansos mana? Lah, pinter juga mah kakak lu. Mana Ing? Lai, dan jatah gua. Jatah apaan teh? Lah, itu tadi lu dapat bansos. Bagi gua lah upah data. Kalau kagak ada gua, kagak dapet lu bansos pada. Yaelah, dari tahun jebot saya kagak pernah dapat bansos PRT. Padahal saya miskinnya udah kebangetan, masih aja kagak dapat bansos. Lah, ngapa jadi bahas bansos? Udah Ing, fokus ke tujuan kita berburu perawan. Wah iya ya. PRT, anak PRT ada di rumah apa kagak? Ada Ing, emang apa dah? Ini saya mau nanyain ciri-ciri malingnya bagaimana. Soalnya kalau kita main tangkap aja ntar kayak yang udah-udah lagi, salah tangkap mulu. Ya udah, gue panggilin dulu Ing. Soalnya lagi mandi tadi. Ya udah saya ngikut mandi PRT. Apa lu kata? Maksud saya ngikut PRT ke dalam manggil Neng Sari. Kali aja belum selesai mandinya. Gua aja yang manggil. Ntar lu intip lagi anak gua. Lu kan tukang ngintip. Yailah, jajalin dikit PRT. Lu kira anak gua kue pakai dijajalin? Udah, tungguin bentar, ku panggilin. Nih orangnya nih. Wah, ada Bang Toing. Iya Neng, PRT tega bener dah. Kita bertamu kagak disediain air sekali. Kali gitu ampas-ampas kopi. Iya, gua lupa nadangin air hujan, Ing, semalam. Buset ya, disuruh minum air hujan kali kita. Lu mau minum apaan emang, Ing? Nah, begitu dong. Tamu kan raja. Tamu kayak lu mah ngabisin, Ing. Jus jeruk ada, Pak RT? Kagak ada, Ing. Jeruk lagi mahal. Jus mangga dah. Belum musim mangga juga, Ing. Buset dah. Sirup Marsan dah pakai es. Sirup kagak ada, Ing. Ntar bulan puasa baru ada sirup. Mau lu nungguin bulan puasa? Yah, dialah nungguin puasa. Mati kausan sini gua. Kopi hitam dah. Kagak ada kopi, Ing. Gua aja kagak ngopi. Terus adanya apaan, Pak RT? Kagak ada apa-apa, Ing. Dana desa belum cair. Yah, dialah. Udah kagak jadi dah. Saya lanjut nanya Neng Sari aja dah. Aus kalau ngomong sama Pak RT aja. Jadi begini, Neng, abang mau nanya ciri-ciri fisiknya tuh maling perawan. Bagaimana bentuknya, Neng? Seingat Neng, fisiknya tuh manusia, Bang. Tapi tangannya cuma kelihatan satu, soalnya gelap. Iya, masa dedemit apa? Terus waktu di kamar gelap juga apa terang, Neng? Gelap, Bang. Soalnya Neng kalau tidur lampunya Neng matiin. Terus Neng kalau tidur buka BH apa kagak? Buka, Bang. Semuanya Neng buka. Jadi penasaran gua. Penasaran sama malingnya, Bang? Sama BH-nya, Neng. Maksud abang sama malingnya, Neng. Tapi Neng kalau tidur tengkurap babat lentang, Neng. Neng kalau tidur peluk bantal guling, Bang. Buset ya, enak juga ya jadi bantal guling. Abang juga mau itu jadi bantal guling, Neng. Maksudnya, Bang? Maksudnya itu, Neng, bantal guling enak. Tapi Neng sering ngimpin abang apa kagak, Neng? Maksudnya gimana, Bang? Buset dah, Ing. Lu nanya ciri-ciri malingnya apa ciri-ciri Neng Sarinya sih? Bahaya dah kalau otak-otak mesum. Udah gua aja yang nanya. Neng, kalau mandi jam berapa ya? Jam 7 malam, Bang. Buset, pakai nanyain mandi jam berapa. Bilang aja lu mau ngintip, Dan. Yah, dah lah, sama aja lu sama Toing, otak-otak mesum. Udah gua aja yang nanya, pada kagak becus lu. Jadi gini, Neng. Neng kalau mandi pakai anduk kagak? Ih, abang, apaan sih? Yah, dialah, sama aja lu, otak-otak cabul juga. Udah gua aja yang nanya. Kira-kira ada ciri-ciri yang jelas nggak, Neng? Yang Neng lihat? Iya, Neng baru inget. Kukunya panjang-panjang, Bang. Soalnya pas dia ngeraba-ngeraba, Neng berasa kukunya panjang-panjang, Bang. Terus rasanya bagaimana, Neng, diraba-raba? Ih, malu, Bang. Yah, dialah, anggot lagi aja bocah. Udah yuk, Ing, kita cari yang kukunya panjang-panjang. Sorry, Mang, suka hilaf gua kalau deket cewek cakep. Udah yuk, Ing, kita cari tuh maling perawan. Sebelum perawan yang lain jadi korban. Ya udah, Neng, makasih informasinya dah. Abang cari dulu dah malingnya. Ya udah, Bang, hati-hati ya. Oh, tumben lu kagak nyelot. Situ siapa ya? Jangan so asik deh sama gue. Gua kepret jadi ikan sapu-sapu lu. Oh, oke, kalau begitu. Awas lu ya. Pok, kopi pok, sama rokoknya sebungkus. Siap, bosku. Itu kau nggak sekalian, bos. Lah, olok, Pok. Udah ntar dia minum bekas saya aja. Buset, gue disuruh minum ampas kopi. Tumben Toing belum nongol ya, Wer. Jangan so asik lu sama gua. Gua kepret jadi softtek lu. Ya ilah, udah apa, Wer? Capek gua berantem mulu. Ini gua kagak lu pesenin kopi apa? Ini gua kagak lu pesenin kopi apa, Wer? Gugah, pesan sendiri, bayar sendiri lah. Ya ilah kalian, bosku. Pok, kopi pok, dua yang bayar ya. Oke, siap. Lah, enak aja lu jual nama gua. Tolong, tolong, tolong. Wah, ada yang minta tolong, Uk. Wah, iya itu. Kayak suara adik gua dah. Adik gua bukannya, tapi kayaknya adik gua. Udah, siapa kek? Ayo kita tolongin, Uk. OTW. Tolong, tolong, tolong. Ya, beneran kan adik gua? Ngapa nih, ngapa? Aku ternodai, Bang. Lu kelamaan mikir sih, Uk. Kena kan adik lu? Ya, dialah. Dosa apa gua? Ngapa sih gua mulu yang kena apes? Neng ternodai sama siapa emangnya? Sama maling, Bang. Tadi Neng kan lagi mandi, terus Neng mau ganti baju. Tiba-tiba Neng pingsan, Bang. Kagak salah lagi ini mah. Gua kagak terima kalau begini. Pokoknya bakalan gua cari terus tuh maling sampai dapet. Yang sabar, Uk. Kita pikirin dengan kepala dingin, Uk. Jangan pakai emosi. Yang ada salah tangkap lagi kita. Udah, Neng, jangan kemana-mana ya. Abang janji abang bakal tangkep tuh maling perawan. Biar abang sunatin sampai ke dengkul-dengkulnya. Iya, Bang. Ya udah Neng masuk dulu bang. Buset dah, lu lagi pada ngapain itu berdua? Ini Ing, kau adanya dimalingin keperawanannya. Iya Ing, pokoknya tuh maling harus ketangkep Ing. Songong banget, adik gua dimalingin perawannya. Kagak tahu kali dia kalau adik gua udah nggak perawan. Buah kak. Buset dah, bocah tawa. Ya udah yuk, kebetulan gua mau nyari itu maling juga. Ayo Neng ikut lo. Lah ayo Ing, pokoknya kita renggut keperjakaannya tuh maling. Permisi bang, numpang lewat. Lah, itu siapa ya? Boto banget. Udah kayak boneka Barbie. Lah, iya Lai. Baru ngeliat gua. Apa itu ya jodoh gua? Buset dah, orang jelek mah jodohnya sama yang jelek juga, Den. Lu kan jelek, gak mungkin jodoh lu boto kayak begitu. Buset, songong banget lu Lai. Kayak ganteng aja lu. Siapa itu ya? Kalau gue tebak-tebak sih janda kembang itu. Soalnya bentuk bodinya masih original. Ayo dah Ing, kita intip. Buset dah kau, bengal banget ya. Ayo dah cepetan. Buset ya, ngapa jadi pengen ngintip janda loh? Terus mencari maling perawan bagaimana ini? Ngintip janda dulu Ing, baru nyari maling perawan. Nah, gua setuju sama lu, Uk. Soalnya udah lama gua kagak ngeliat janda mandi. Setuju banget gua sama kau. Janda kan kalau mandi lebih barbar. Yah, dialah, ngapa jadi pada kecantol sama janda loh? Ya udah dah, karena lu pada maksa aja. Ya udah yuk kita ngintip janda dulu dah. Ing, udah gua tebak ilmu lu mah. Ayo dah, let's go. Berang-berang jadi hansip. Waktunya ngintip. Ya, adalah ketinggalan dah. Kita ngeliat adegan mandi. Gagar toing ini, lama mikirnya. Masa jadi ngintip janda jemur pakaian ini? Batal dah, gua ngintip apem-apem seger. Ada apa ini ramai-ramai? Seperti nonton konser topeng monyet. Kita lagi ngintip. Ngintip apa nak kau? Kagak, tadi kita lagi ngintip maling perawan. Siapa tahu ada di sini. Iya Tad, soalnya tadi kaburnya ke sini maling perawannya. Tapi ini kan rumah janda baru. Ya, siapa tahu malingnya ganti jadi maling janda. Jangan-jangan kalian mau ngintip janda mandi ya? Soalnya jam segini waktunya janda-janda pada mandi. Lah, kagak Tad. Kita mah kagak doyan sama janda Tad. Bagus kalau begitu. Jangan sampai mengintip janda mandi, karena itu nikmat. Hah, maksud saya karena itu perbuatan dosa, masuk neraka. Ya sudah, bubar-bubar. Ayo dah kawan-kawan, kita balik ke rumah kita masing-masing. Astaga, indah sekali. Inikah yang dinamakan janda lebih menggoda? Ada juga yang bilang janda rasa perawan. Siapa itu? Kucing. Oh, kucing. Hampir saja ketahuan. Sungguh terhanyut.